Mbuya mono sana omwanchi omoria bw'etaseni kia Ndizi TV na ebiro binde naende ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya erinde ngomanyie naro yabere kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chi'ense ase enchera y'oboikeranu. Inyora ase chinsemo chie chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo okogenda gotobwatia goetera Ndizi TV News Digital Naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo ogotonya goetera www.ndizitv.net. Erieta riane Frida Kerubo, na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwatanere Joshua Auta. Ikaransa nkomanye ase enchera y'oboikeranu. Chingaki toroche omorai bw'ense Doctor William Ruto na abarai korwa ase obomo bwa Kenya Kwanza nigo bachaka bene etaro yabo y'amatuko atano ase orogongo rwa Mount Kenya ase eng'encho y'ogosioria chiproject ao. Naboigo nigo toroche okong'usana na kogenderete koenekigwa gati y'eserekari ya Kenya Kwanza naboigo ababwatani korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja kobwatikana naria agenderete gokorekana ase ense ya Kenya. Mwanche omorigereria ayio ngati yari nkwariganeretie ase omogoroba o rero, tosuka tonyegera nkoirana nde ase egeka egeke kere bosio, erinde ngomanyie amange. Ingochaka kegima omwanchi omorigereria amayia y'ebiro ebiga nigo ngochakera ekaunti ya Kisii ase ngokomenya buna nigo ekaunti eyio yaenekirie ogokina ase ekerengo kia igoro ase ensemo eria ya uchumi. Koenekia ayio nomokonyi bw'omogavana bw'ekaunti ya Kisii Doctor Robert Monda oyoikeranete ase omoyega bw'okoigora orosagi rwa Stima Sacco ime y'ekaunti ya Kisii. Boigo omo-CEO o Stima Sacco Kamir Hassan nigo arire eira gosiira abamenyi b'orogongo rwa Kisii ase ensemo y'enengo erinde koenekia buna ngokora bare obonchorere bwabo boikeranu. Omoriki oito Amisi Josphat naikerete ase chinsemo echio naboigo gotwariganeria oroboti rokobwatia. Omochie o Kisii ngati y'emechie emenene ase orogongo rwa Nyanza, eyio egendererete koba gegokoria buya anene ensemo y'obonchoreria. Aya nigo akwanwa rituko ria rero nomokonyi bw'omogavana bw'ecounty ya Kisii Robert Monda magega y'okora omoyega bw'okoigora orosagia rw'esacco ya stima ime y'omochie o Bosongo. Print to this part of the Lake Region Economic Bloc. We really appreciate the society's decision to choose Kisii town as the location of the new branch. Truly, as it has been said, Kisii is quite rich in uh, financial institutions. The number of banks in this town can only be explained by the presence of Central Bank of Kenya in Kisii. Uh, today has been a very, very good day for us. We have officially opened our 12th branch in the country, uh, right here in Kisii at Waumini Center. Uh, we are very excited to be here. Uh, the event was actually opened by the Deputy Governor. We also had representation, a very big representation from the Kisii County and also from the national government and even had an MCA around. So, uh, Gagokwana ase omoyega oyio, nigo Robert Monda anyare koba gakoenekeria oboteneneri bw'esaka eyio buna eserekari y'ecounty ya Kisii nechi koba gekobwaterana na koenekia buna obokoreri bwaye bwanyare koba bokoba obuya mono. County Government of Kisii looks forward to working closely with Stima Sacco to boost the social and economic development of our people. In my agenda for development in the county, the empowerment of youth and other vulnerable groups, including women and people with disabilities, through cooperatives takes center stage. Uh, we thank you for opening the branches because as a government we wish that the services close, get closer to the people. Sometimes we just get that uh, most circles have their headquarters in Nairobi. Nomoyega onyare koba ogoikeranigwa amo nabawaziri aa korwa ase oboteneneri bw'ecounty ya Kisii. Nonye nabo, omosio o Stima Sacco Khamiri Hassan nigo anyare koba akoenekeria abamenyi b'ecounty ya Kisii buna nigo orosagio rwaye aigoirwe kobwatekana nokogania okonene okwanyare koba gokorokana ase ecounty eyio. And we've targeted Kisii County for one main, main reason. And the main reason is this, that we know Kisii County is known as, as a very big um, uh, uh, segment of it is business driven. And we've seen that by our numbers. Um, you might be surprised that we gave our branch a target of generating 174 million shillings of loans to the end of the year. Uh, already in a span of 2 months that we have been operating in Kisii, we have surpassed that, uh, that target by 27 million shillings. Nonye nabo nigo omosii oyio Hassan anyare koba gakwenekeria abamenyi b'ecounty ya Kisii buna esako eyio ya stima nechikoba gekorambaria na kwenekia buna enyare koba gegoikera abamenyi baria babwate anene okonyora okorogoke. Others, um, the generalized term for the hustlers and everything, um, Stima Sacco's uh, share capital is only 500 bob, 500 shillings. And there's a reason why we are the Sacco with the lowest entry level in terms of share capital power. And from there, you can be able to save 20 bob every day, bare minimum. And, and you can utilize that as part of the savings so that later on you can come back to us and say, you know what, I have saved X amount of money and I need to borrow. And mark you, we give up to 10 times the amount of money that you've saved. Koripotera egetaseni kia Ndize TV korwa ekaunti ya Kisii, ritare na Josephat Hamese. Mbuya mono sana moriki oito Josephat Hamisi ase oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Gotigana naye omwanchi omorigereria nigo tokoenda ase emo goika ecounty ya Nyamira. Ase ngokomanya buna nigo abobisa b'obochenu bachakire omoroberio bw'okorwania oborwaire bwa TB anene ase ensemo eria ya Nyamira Sub-County ase bagendete gosemia abamenyi b'ensemo eyio igoro y'oborwaire obwo. Bakoragwa n'omocoordinator omonene korwa ase eserekari enene Mary Kiiru nigo bamanyire abamenyi b'ensemo eyio Naki babwenerete gwetanga korwa ase oborwaire obwo, naboigo ninki gekoreta oborwaire obwo. Gokwana nigo baborire abamenyi b'ensemo eyio gwesokia ase obonge, naboigo koenekia buna nkoringorigwa bare kendabu, anene chingaki barorire ebimanyerero buna ogokorora. Morike oito Joma Angi namange. Abande mbabwati nonya namaisire koera, kiagera kwaigwa omonto oakire inse okorire ki? Twateba noborogi. Taibo? Kobwatekana nobotuki korwa ase abanyagitari, abanto abange nigo barwarete oborwaire bw'esese, gose ase omonwa bw'ekenyamorero tuberculosis, korende tibamanyeti. Ntwatwarete X-ray tware gokora ikonge aria engaki gete, free X-ray services, tokabeka ikonge. Ekero twachegetie amaaya abanto abange iga aerete, eh, abanto ibagotara lakini barwarete, amaa amange iga aerete ase eng'encho ya TB. Eki keirire abobisa bakora esegi y'okorwania oborwaire bw'esese Bakorwa nomokodineta o TB ekaunti enke Nyamira North Stella Mocheche, Mary Kiiru omokodineta korwa ase eserekari enene, Bosire Nyaanga oyotenenerete abanyagitari b'egenka Nyamira North, gotwara ebiikaro nabamenyi erinde kobasemia igoro y'oborwaire bwa TB. TB inauguza sehemu zote za mwili. Tuko pamoja? Sehemu zote za mwili. Turudie pamoja, sehemu zote za mwili. Inee! Ng'ai oborwaire bwa TB bokorwa, naende ng'aki omonto arabe gakwambokeria oyonde? TB ng'ai ekorwa? Inki gekoreta TB? Ebacteria. Ebiini mbirobio bikorokwa ng'a ebacteria, ebi naende birarete rikuba, lakini mbiroro bikoreta TB. Omonto oyomo gatwarire, eh, akobusura ase abanto 13 kera omwaka, abanto 13. Erinde gwetanga korwa ase oborwaire bwa TB, obo nabwo obosemia abamenyi b'ecounty Nyamira baegwa. Tokobatebia ng'a ng'aki togwenerete gotanga TB, naende rora naye ase embeo ekorwa, ekiagera TB nembeo egotara. Rora ase embeo ekorwa, beka etirisa buya, beka etirisa engare. Naende tagosieka enyomba rioka, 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 rioka mpaka nonya ekero ore nyomba. Ene embe eyio egosoa titibi eyio. Ekero obwate rikuba, faa mask, kabe nyomba, kabe bwoa aria iga, naende kanywe amache amange. Abamenyi b'ensemo eyio mbaringorigwa na gosemigwa gotaarera chinyagitari ekero babwate chidariri chikoorokia buna nigo babwate oborwaire bwa TB buna ogosesigwa. Twacha kobasomia ng'aki oborwaire bwa TB bore ororo na intwe. Tiga toimoke, onye gokoigwa chisaini echi gwateba, Genda, toringorigwe chinyagitari ekorete ki? Ere ang'e. Onye kobwate omonto aria bw'ogosesigwa, esese, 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 nonya naye tori safe. Gekogera nabo agogotambokeria. Boigo mbasabwa konywa amariogo a TB, erinde kobwanigwa ekero barwarire, ase ekuuro entindi yaruegwa gochia ase onde bwensi oraange konywa amariogo a TB, buna nachie koirerwa egetambokerio egetindi. Ere bwangire konywa amariogo, okonywa naende gwatiga, gwachia koranywa ande egento keria kende abande mbare bakare banywa baburukania. Richiiko ndire ororo bono ase ofisi yane, kobwaterana nomogambi, ekere kwangire konywa amariogo, bono esheria nero, nabo ngocha bwoo, nkobwate, oire gositaki, oirwe maate aria ime echela, olasimishwe onywe amariogo mpaka gwakoorire. Nkoripoteria Ndizi TV korwa ase ekaunti ya Nyamira, Job Maangi. Mbuya mono sana omorikeito Joma Angi korwa ase ekaunti eri ya Nyamira ase ogotwariganeria oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Gotigana naye omwanchi omorigereria nigo tokoirana emasemo goika ekaunti ya Kisii ase ngokomanya buna nigo abairi na abasani baba goikerana ase enka y'omogaka Philip Mogaka na omong'ina oye Winfrida Ase babagotwara omoyega bw'okoiraneria mbuya mono gochia ase Nyasae ase obogwenia abeire gakoba. Omogaka Philip nigo abete gakobarwa omotwe ase abeire ase egetanda goetania emiaka ebere. Ase korende rituko ria rero abagakoinyora naboigo koiraneria ng'a mbuya mono. Boigo nigo baerire obokoreri bwabo ase Nyasae chingaki babeire ase oboiko bw'ense. Morigecho Daipon Asanya natarire ase chinsemo echio, naboigo gotwariganeria oroboti rokobwatia. Enka y'omogaka Philip na omong'ina oye Winifrida nigo yarigania emisa enchenu y'omogoko ase enka yabo y'okomoiraneria Nyasae mbuya mono goetera amakong'u baeteire y'amarwaire. Omoyo oyo gokwena Nyasae na mbuya mono, narenge tanyosoma nyomba ebible mambia, ekiagera ekanchera na inki nakorera Nyasaye buna ambekire nabeire chinguru, ang'e ninde ase obokoreri bwane bwa kera rituko. Kare tiga ntware emisa ya okoirana Nyasaye na mbuya mono, andende chingaki echi chionsi mpaka naikire buna nde iga. Oborwaire bwatochandire mono korwa 208, 207 mpaka bono iga omosae orwarete rioka, na inche nkorarora ndare ndakire mose, naika pentecost akaboka. Korwa ase ekaransete atanya koboka emiaka ebere na emetienyi etato. Naki ekiagera ainyorete bono rero rero buna togokwana iga, orora ng'a mbuya, tosange amo twensi, tosange ekeng'wanso ki'emisa. Emisa enchenu gekoragwa na Father Ototo nigo asegete eng'ana y'okoinyora na koiraneria mbuya mono gochia ase Nyasae magega y'okonyora kero kende keria gwasabeire ase ebiro ebitambe. Ki chionsi mbuya mono kegima, ekiagera obuya bwa Nyasae Nabwo obotwachire kogokera rero aiga ni misa ya shukurani kwa sababu ya yale Mungu ametutendea. Mwanyabanto mara nyingi kibinadamu tunajukulia tu vitu kwa msaha, we take things for granted sometimes, we even forget to thank God. We even forget to say thank you. Omwana agokina buna oyo omoke akona gokina atakeire kwegerigwa mono kegima. Omogaka Philip na omong'ina oye Winifrida nigo banyara koerera obuya obw'okoba ime ya Kristo anene ase bakorua obokoreri bwabo ase ekerisia kia Cathedral. Ekero ore ime ya Kristo, nabo okoigwa ng'a nore ne chinguru, naende nore na Nyasaye. Nyasaye nabo agokoa chinguru ekero okoba okomosaba botambe, okomanya botambe, mono mono goetera goetera amatera. Ebinto bionsi nigo bikorwa ase Nyasae, otairie ekeegwa gi'ogotera togotera. Inche na abana baye baminto bandusete isiko aa nagataria korwa omwana korwa omosinini mpaka bono iga, ngaika bwone, naende bakang'irania ekwaya. Nabo ng'enderete nabarabwo, naki kwarure kisikatetire bandototire bono egocha kong'a igoro onge tokong'ea ase obokristo, ebinto bionsi, igo bikorwa ase Nyasaye, otairie ekeegwa gia ogotera togotera. Inche na abana baye baminto bandusete isiko aa nagataria korwa omwana korwa omosinini mpaka bono iga, ngaika bwone, naende bakang'irania ekwaya. Nabo ng'enderete nabarabwo. Naki kwarure kisikatetire bandototire bono egocha kong'a igoro onge tokong'ea ase obokristo. Bonsi abwo baikerana ase omoyega oywe, abasani abairi amo neamate, nigo bachengera na kogokera omoroberi oywe, ase banyora ring'ana ri'okobabeka omoyo, ase baborigwa koenana amagima abo gochia ase Kristo. Ekeene, Korwa rero ebigori bionsi inabindoke omosesenigwa, ekiagera ere oyore ne chinguru onkoreire amanene, na erieta riaye nerichenu. Amaabera aye nigo are ase abwo bamoirogete, korwa ebigori goika ebigori. Kobwatekana nebikora ao ao biabeire bikoenekigwa ime na isiko y'orogongo rwa Gusii, okomokorera Nyasae nakio egento gioka getigarete ase oboiko bw'ense eye. Koripoteria egetaseni kia Ndisi TV korwa ase ekenyoro kia Nyakoiborerwa kegotoka ime y'ekaunti ya Kisii erieta riane Dipon Asanya. Mbuya mono sana morigecho Daipon Asanya ase ogotwariganeria oroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Gotigana naye omwanchi omoria na gosuka motwe ase oroboti ronde nigo ngokomanya buna nigo omorai bw'ense Doctor William Ruto achake etaro yaye ya bene y'amatuko atano ase orogongo rwa Mount Kenya ase omoroberio bw'ogosio Kenya ni nchi inafuata sheria. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kulete vita na kuharibu mali na kuharibu biashara na kuharibu mali ya umma katika taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema mambo ya maandamano ambayo inatuletea hasara haiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo tumekataa. Ama namna gani? Sawa sawa. Mimi nilikuwa muungwana nikaambia hawa watu ya kwamba wawache fujo, wakalete fujo Kenya. Mimi sasa nimewaambia hakuna tena maandamano itafanyika Kenya ati ya kuharibu maisha na kuharibu mali na kuharibu biashara ya watu wa taifa letu la Kenya. Neguo. Na hii watu nitawakalia ngumu. Mimi siwezi, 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 siwezi kukubali tena. Imetosha. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Unajua wamezoea tabia mbaya. Walilete kisirani kwa Moi wakapata kitu, wakalete kisirani kwa Kibaki wakalete pata nusu mkate, wakakuja wakalete kisirani kwa Uhuru wakapata handshake. Hapa hakuna handshake, hakuna nusu mkate, hakuna chochote. Ile kazi iko sasa sio ya viongozi tena, kazi iko ni tupange kazi ya hawa wananchi. Ama mnasemaje jameni? Ati mnataka tena tena tuongee ati mambo ya kiongozi gani atapata kiti gani? Mumekataa mambo ya handshake, mumekataa nusu mkate. Wale wanasema hatutaki. Chingaki echio boigo nigo aenekia gosira abakwerigeria gose hustlers ase okoenekia buna nkoegendereria bare. Okwana boigo nigo aenekia komenta chibesa ase omoroberio o Hustler Fund erio okoenekia buna mama mboga nabarabwo nkoegendereria bare. Boigo nigo arieira gochia korosia chichiro aa ase okoenekia buna abonchereria naboigo nkoenyorera bare ribaga rioko Pambana nayo. Nyinyi watu wa Kiambu, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu hapa Kiambu maneno ya Hustler Fund, hapa Hustler Fund tumekubaliana hapa Kiambu watu ambao wamechukua pesa ya Hustler Fund ni watu 1,200,000 na mumechukua pesa shilingi bilioni 3. Na nyinyi watu wa Kiambu ni watu wa maana sana, kwa sababu kwa watu wote ambao wamechukua Hustler Fund, watu wa Kiambu ndio wanalipa kuliko watu wengine wote. Pongezi watu wa Kiambu, nyinyi ni watu wa bidii. Watu wa Kiambu 78% wanalipa pesa ya Hustler Fund wakichukua. Sasa mimi niko na habari njema kwenu. Tunaelewana? Kwanza nyinyi watu ambao mnafanya soko hapa, sasa tuko na Hustler Fund phase 2 ile mlikuwa mnapata kati ya shilingi 500 na shilingi 50,000. Sasa tuko na ya phase 2 ambaye riba iko chini. Nyinyi wafanyabiashara, tunataka sasa tuwapatie pesa. Kina mama mko hapa? Kikundi ya watu 10, 20, 30 tunawapatia kati ya 20,000 na shilingi milioni. Omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua niga mwarigani bene ase orogongo rwa Mount Kenya ase baba bagotarera chinsemo okwanakora chinsemo echio niga aboria abamenyi b'orogongo rw'okomosira erio kwaeneke buna ngoikerania are emeroberio ase eneke buna nigo abwate emeroberio emiya ase ogokinia omokenya. Rais wetu William Ruto, karibu hapa kwa Mlima Kenya. Tumetoka State House Nairobi saa 2 asubuhi tukija homecoming ya President William Ruto katika Mlima Kenya. Tumepita Kiambu, tumepita Murang'a, tumepita Kirinyaga, sasa tuko hapo Nyeri. Tutasindikisha rais mpaka afike ikulu ndogo ya Sagana, ikuwe boma yake for the next 10 years. Na huyu hii Sagana State Lodge, rais wetu, mipango yote ya kukuumiza, mipango ya kuhujumu wewe, mipango ya ukabila na uchochezi ilifanyika hapo State Lodge. Na ndio kesho rais ameweka ibada ya shukrani, ndio ile mapepo na mashetani na ukora na fitina na pombe na bangi itoke kabisa katika ikulu ya Sagana State Lodge. Na rais hapa, watu hapa Mlima Kenya walikuchagua wewe na wakakupatia kura zao zote. Wamesema kwa kauli moja, mambo ya handshake hawataki. Mumekataa handshake? Wangapi wanasema hakuna handshake, hakuna handshake, hakuna handshake? Rais wetu, wewe ni mchapakazi. Tulikuchagua kwa sababu tunakuamini, kwa sababu uko na mpango na uko na maono ya kubadilisha maisha yao watu ya kawaida. Na kwa hivyo watu ya Githurai, nyinyi nauliza nyinyi kwa heshima, tumuunge huyu rais wetu mkono, tushikane, tukuwe na mapenzi na watu hapa Mlima Kenya, tuunge huyu rais wetu mkono kuanzia leo 2027. Omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigo aburire abaraiko rwa sobomo bwa Azimio la Umoja gusika oborai ase ense ya Kenya nabo igo gwancherana buna Ruto nere omorai bwense. Okwanakora ase chinsemo chia Kiambu nabo igo Murang'a nigo aburire gosirwa ase ensemeri oborai nabo igo kwenekia buna ngoikerania bare emeroberio ase agenderera komochia ababwatani bobomo bwa Azimio la Umoja ase eng'encho yogoturubania ense. Tuko na imani na rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi tunakubaliana hivyo. Yeye na Rigathi ndio wameshika bendera ya mbele, na sisi tunasema kwamba katika serikali hii tunataka tuwaunge mkono, kwa sababu wale jamaa waliwacha shimo ya ajabu. Waliharibu sana mambo katika taifa letu. Hata yale rais anashikia kwa roho ni ajabu. Akisema afungue roho, mtashangaa wale jamaa walifanya mambo gani. Kwa hivyo juhudi letu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote waje pamoja na tutambue kwamba demokrasia ambayo tulipitia mwaka jana, kwa sababu leo ni August tarehe 5, tunakamilisha mwaka mmoja tangu tumalize uchaguzi. Sisi tunashangaa wale watu baada ya mwaka mmoja hawajatambua kwamba uchaguzi ulikwisha na rais ni William Ruto. Ni watu wa ajabu hawa. Ni lazima tuheshimu demokrasia na tusonge mbele, na mimi na imani tukishikana, uchumi wa Kenya utabadilika, na Kenya hii vile ametuongoza, hata ile heshima ambayo imepatikana kwa taifa la Kenya ulimwenguni, yeye sasa ni kama champion wa mambo ya climate change katika bara la Afrika na ulimwengu. Sisi kama Wakenya tuko na heshima, na hiyo heshima ilitokana kwenu wakati mliamua mutu kwa mutu, mundu humundu. Mukaamua ni William? Omobunge Kimani Ichung'wa oyio boigo obete kagochorwa ase okoraa ekomiti yogotwara chinkwana chiokoigwana nigo aenekire gotancherana okobaganwa gweserikali ande mono ase eserikali ya Kenya Kwanza. Gokwana nigo aenekia buna tibari gochigwancherana ogoturubanigwa kwense ase eng'encho gose ase ekerenga kiogosoa ase eserekari ase aenekire buna enkwana yabo nigo barachi gokwanera amang'ana arengete abakenya. Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Githurai wanasema wamekusikia, na sababu uliniuliza niongoze ile komiti ya mazungumzo, nataka nikuhakikishie venye watu wa Kiambu na Githurai wanasema mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hiyo hata hiyo kitu wanaita inclusivity. Inclusivity is another name ya handshake, na nimewaambia nikiongoza mimi naenda hapo kuwaambia nusu mkate na handshake hakuna. Watu wa Githurai mumeamua hivyo. La pili, Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa ile maendeleo unatuletea Kenya na hasa hapa kwetu nyumbani Kiambu. And we want to promise your excellency, as you have said, violence, anarchy and bloodshed shall never again in this country be a means of transacting our political discussions and our political discourse. And even as we walk into the negotiations with our friends in Azimio, we want to tell them that we are discussing on how to end violence in our politics. We will discuss how they will accept election results. Si ndio watu wa Githurai? Tukifika kwa meza niwaambie rais ni nani? Ati rais ni nani? Rais ni nani? Yale mazungumzo ambayo tutazungumza ni mazungumzo ambayo inawahusu Wakenya. Hakuna mazungumzo tutazungumza inayohusu kugawa serikali ama inayohusu watu binafsi. Omobunge o Kiharu Ndindi Nyoro nigo airanirie mbuya mono gochia ase omorai bwense ase okogenderera koenekia amagenderero nonya na abande bagenderete goturubania ense goetera okorobekana. Okwana nigo agokera Ruto ase okorusia abanto ase ensemo ya CRB boigo gosira esector ye chisemi naboigo koiyeria rigori ri'obwoyo na egati y'ayande amange. Fursa. Nishukuru sana hawa watu wa Githurai wote kwa sababu hawa watu wa Githurai walitushikilia sana wakati ya kampeni. Ya pili, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru wewe umechukua mwenendo ya maendeleo. Wewe hata watu wakipiga maneno ya maandamano, wewe umeteremsha bei ya fertilizer, Mheshimiwa Rais. Wewe Mheshimiwa Rais, umedouble pesa ya watoto wenye wako universities. Mheshimiwa Rais, umetoa vijana wetu kutoka CRB. Mheshimiwa Rais, wewe umetengeneza mfumo mpya hata wa masomo ya universities. Hiyo maendeleo Mheshimiwa Rais, ndio watu wote watakumbuka miaka mingi. Munataka mazungumzo ama hamtaki? Munataka dialogue ama hamtaki? Wenye hatutaki watatuonyesha rais wetu. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nitume ujumbe kwa wale wapinzani wetu. Sisi kama Kenya Kwanza hatutaallow kitu inaitwa handshake. Hakuna watu wataingia katika serikali kwa dirisha. Hakuna watu watavuja dirisha waingie kwa serikali. Na hata hiyo dialogue, Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kwa sababu nimesikiza hawa watu wadosi wetu, wewe wachana na hiyo dialogue, tufanye kazi, Kenya iende mbele. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Kana nĩ atĩa jeshi? Omorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga nigaire serikali ya Kenya Kwanza amatuko emerongo etato ase enekirwe nambare tayari ase ogotwara chinkwana chiokoigwana. Nigo amochirie serikali ya Kenya Kwanza ase okobetereria abakenya nabo igo buna ngwakana bare ebango ase eneke buna onye mbagochikoigwana mbachikorwa ogochika okong'ao. Ambaye inalazimisha Wakenya kupiga ushuru hata kulipo kiasi, sio serikali ya wananchi. Kwa hivyo sisi tumesema yale ambayo yamefanyika ni maneno ya kusikitishwa. Tumesema pole kwa wale ambayo wameifiwa, lakini tumesema sisi kama wanaazimio tuko tayari kuongea, tutaongea na tumewapatia wale jamaa siku 30 kuongea. Baada ya siku 30 kama jamaa bado wamekaa ngumu, tutatoa amri ingine, tutatoa amri ingine. Lakini tumetoa tume ambayo inaongozwa na Bwana Kalonzo Musyoka kuongea na wale kutoka ng'ambo ile ingine, na tumesema tutaongea bila masharti. Wao vile vile tumesema wasitoe masharti kwetu, lakini wasipokuwa tayari kuongea na kukubaliana na sisi vile sisi tunataka, tumesema baada ya siku 30 Wakenya Eserikali ya Kenya Kwanza nigegendete ni mirubirie emikeranu anemo nasoko eneke buna ngosira bale abalimi gwitira kwenyorera obuyo okwana omuwaziri bw'obulimi Mithika Linturi nigaboria abalimi gwesokia ase obonge nabo igo kweneke buna nkwerikia bale ase eng'encho yo kwenyorera obuyo nabo igo kwenekia rigesa rigiya ase amatuko abosio. I want to ask our good people of this country and for those that never registered themselves as farmers to please kindly register, because we are once again starting this exercise so that we are able to collect the right data, the numbers that we require, so that when we are planning, when we are getting organized on what kind of support to give to our farmers, then we have the right data. Wale wanyama wakiingia katika mashamba yetu na kuharibu chakula, tafadhali hiyo hasara tuweze kulipwa. Ninajua kama wadi yangu wananchi pale ama wakulima wale wanahitaji zaidi ya milioni 20 chakula ambacho kime Chingaki echio boigo abaremi korwa ekaunti ya Bungoma nigo bagokera egetambokero gia serikali ase okoiyeria rigori rioboyo ase baerera ogokonyeka chingaki chielisimeka korende nigo baganirie eserikali kobeka ebitaseni bia moyo ase arang'e. Yangu ni kuambia hii mbolea iko bei mzuri, haina maana muende mnunue kwa Agrovet mali iko pesa mingi. Sasa naomba yule mtu ajiandikishe, ajiandikishe au anachukua mahindi kutoka kwa cereal board. Unaona, hata mimi wajua, sisi watu wa Busia tuna mahali pamoja tu Malaba, na Malaba mimi natoka Butula, na Butula kwenda Malaba ni mbali, ni tena hiyo mbali hakuna barabara mzuri, lakini nilisikia MP yangu ne MP Oyula nilisikia akipropose vile MP wa Butula, ne Butula ni sub county, anataka afanye bidii au anataka aombe hao watu watuwekee hapo ndio sutiwe tunatembea mbali, Kwa sababu kutoka hapa mpaka Butula tunatumia karibu 500 transport peke yake. Sasa ikiwa hapo Butula tunaomba watujengee mahali kama cereal board Butula, hapo ndio tu tutakuwa tuna Omoteneneri bwa obokoreri bwa serikali enene Felix Koskei niga arure gekure getindi ase abakora emirimo be serikali abo bagendete kwenekia obokurumi chingaki chia obokoreri bwabo. Eng'ana eywo nigo yabagekoegwa okoboko n'omowaziri o ICT Eliud Owalo ase aborire boigo abaraigosira eserikali ya Kenya Kwanza eria kwenekia obokoreri obuya. We want to see services being offered efficiently to wananchi. And when you are offering services in your office, hakuna nafasi ya kuuza services. Wewe unalipwa mshahara, so mambo ya kuongwa, mambo ya kutafuta pesa kwa wananchi, hiyo ufisadi itakoma. So let us support the government of the day. We have got William Ruto as the president of Kenya today. Let nobody cheat you that there may be any change of government in between here. There will be no change in government up to 2027 and perhaps up to 2032. So the only choice we have is to work with the government of the day today. Omowaziri ase sector y'echinguru chi'omorero gose energy Davis Chirchir Nigo agendete nemeroberi emeikeranu ase okoenekia buna rigori ri'esitima nkogwa rire. Gokwana chingaki bare kobeka chitransformer ibere ase ensemo ya Kitale, nigo aenekia buna abamenyi b'ensemo ya North Rift mbachi gokonyeka goetera omoroberi oyo ase abeire kagosiira eproject ya Green Energy ase eng'encho y'ogokoria buya ase wizara eyio. Be delivering uh, a loss of about 20% of 35% is about um, uh, 6 minus 6. So you'll be talking about, we'll, we'll deliver about 29, 28 uh, megawatts to the market. And yet we are being the generator for 35. So the question is, who pays for the loss of um, 6 megawatts? 6 megawatts is a lot of power. It is paid by you and me, the customers. It is paid by industry. So when we reduce and improve the transmission links or uh, networks and distribution networks, we are able to bring down the losses and therefore bring down the cost of uh, energy to our people. We are all concerned. We want to bring down the cost of power because the cost of doing business in a country is what attracts investors. If the cost of doing business is high, the firms which go to the market to compete with their products Abasubati nigo baborie kogonkia abana babo ase emetienyi etano nomo. Aya namaigerio agendete koruegwa chingaki ense engima egendete goikerania naboigo gochengera okogongia kw'abana ase omoroberi oyio obete kogochaka etariki eyemo naboigo orachie goika omoerio chitariki isano na ibere. Okwana ababwatani b'omoroberi oyio nigo baerera obuya bw'amabere ase omwana, ase baeneke buna nigo agokinia obonyamasi bw'omwana. We are encouraging our mothers to be keen on uh, feeding properly so that they will not have complaints of having a little milk. We are encouraging our mothers to also uh, be very calm and collected and to avoid stress um, or any other strenuous activities that may lead to uh, the failure of breast milk letdown. Uh, we're encouraging mothers to feed well, especially on fluids uh, that will help in the composition of this milk. Remember, what you eat is what the baby gets from the breast milk and all the nutrients. So we are encouraging also they can take uh, uh, two snacks. So they take breakfast, uh, a snack, then lunch, another snack, and then supper. And then before you sleep, it's important to add a fluid, uh, maybe um, chocolate. Uh, you can add uh, uji or bone soup. It's important because the moment you don't feed well, the baby, uh, the milk let down, and also the composition will also be not be uh, very very adequate. It's important also to breastfeed for at least uh, 15 month, uh, 15 minutes because um, the first milk usually has more water than the hind milk. So when you're breastfeeding, at least Abarai korwa ase ensemo ya Laikipia nigo baerera ebitango ebi biaireire gose biaenekirigwe naboigo koerera ase chinsemo echio ekiagera nigo yabeire akong'u gosiria oboibi bw'etugo naboigo obosagani. Gokwana nigo bagania eserekari gwesoanani gati naboigo koenekia buna ebikoro buna ebio mbiri gochi koenekigwa amatuko abosio. Imeripotiwa ya kwamba majority ya hii watu wanaiba ng'ombe wanaficha katika hiyo msitu, na watu hawa walipata kuwa victim, walifurushwa katika ma, mahali huwa wanaishi. This is one of the minority, the smallest communities in this country, na tumekuja hapa kuja kujua hali yao na tuangalie vile wanaweza kusaidika. Kwa hivyo ndiye sababu ya safari yetu hapa. Tumeona kwamba kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa msitu na wale wajambazi ambaye wamekita kambi katika msitu hii, lakini kwa sasa tunataka kuomba serikali kwamba wahakikishe wale wenyeji ambaye ni wakaaji wa msitu eh, hali yao ya maisha na vile wanaishi isije ikakatizwa kwa sababu ya operesheni. Barabara itengenezwe, security roads natoka upande ya Nadung'oro mpaka Sieku mpaka Pelita. Tu kuuliza ya kwamba sasa sisi tumetoka na wale wako. Mwanche omorigereria korwa ase oroboti oro nigo naikire omoerio bw'amang'ana amayia ase ebiro ebiga, korende tosika tonyegera chikoraga chinsa isato ayio namange nonyare ase enchera y'oboikeranu. Enda gotobwatia ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo ogotonya goetera www. Ndizitv.net. Magega echikamera ase okoeneki buna ebicha, naboigo eriogi riagoikera asore ase enchera ya bene, nere Petronila Mokeira. Tobe tokobwata nere Joshua Auta ase chinsemo chi'ebiorokererio, na inche eriane Frida Kerubo, tosuka tonyegera nkoirana ande ase egeka eke kere bosio, erinde togende gosanga na Doctor Kena Moses. Twara oborigereria bore obuya.